Rupen ortornor atorlugu aama nittartagarput aama ikkussuiffiineqarpoq kuinnaanigat kial taanna iserfiaani aama kisitsi tassana qemerluorneqarsinaapput qenerneqartut kikkut qanoq annartiisum qenerneqarsimanersut vi kan lige oplyse til vores seere at vores tekst-tv på side 800 kan man fylde det tal de data, som der bliver opgraderet i løbet af aftenen. Og vi har også hjemmeside, som er koordinær.giel, og det kan man også følge efter valgets resultater. Men jeg kan sige, at det er på Qimalarlu, og det er sindet inderne, det kunne sutte Qimalarlu i resten af landet. Qimalarta. Det er Jakob Jensen. Qassunaat nalagaaffiat oqaluttuasaanaani siullerpaamik qallunaamik statsministeriingortoqartussaanera unnummut suaavutiineqa arnamik qangali qallunaamik qallunaamartarpoq taani lumorpoq kisian maluiniartariaqarpoq unnummut taasisunik kisitsinau ingerlanerani taakkua saamerlern taaneqartartut imaluunniit aappalutun taaneqartartut aammaltunguyortun taaneqartartut nikingassutaat annikilliartoraluarluni tassa nakataatigut eqqaamanerluungikkuma aappalutut niafiassin aappalutun taaneqartartut niafiassin isertitaqarput taavalu tunguyortut sassifiassin tassa nikingassutaa annertungilaq aammaluginiartariaqarpoq parti Venstre qinarneqarnera taamaaginnertas ataatsimik amerlanerusunik isertaqarput socialdemokraatit kinguarialaarlutik aammaluginiartariaqarluni isif annertungaatiartum kinguariartoq taakkuli saniatigut sort enhedslist sisamaannerni ilaasortaatistaqaaruarluni aqqanimarluni ilaasortaattaqartussanguuppoq taavalu taakkua liberaalit eqanummaanna radikal venstre liberaalit liberal alliance imaattoq taakkua aama assut qinarneqarluarput aamalu immikkun maluginiartariaqarluni konservativt kinguariarujoruissuarnerat kisian tassa soorlu nalujunnaaqeripput isumaqatigiissutigineqarpoq aappalutun taaneqartartut nalua radikal venstre aappalutun taaneqarsinnaanersut taakkua naalakkersuisungortitsissasut kisian radikal venstre taaguunneqarluarnerti tungavigalugu issifimi annerullerlutik naalakkersuisungortitsinissami qanu annartutigisum piumasaqarnissa taan ua pissanganartut isivara nunatsin nutaamatut socialdemokraatit issaffillu tassalu saamerliunerusut naalakkersuistaqalersinaanissaat naalakkersuistaqalernissaat nunatsin qanu isumaqarsinnaa isumaqarpunga annartuumik annartuum allanguutaqarnissaa ilimagisariaqanngittor tassa Danmarkimi partiet isiginnaarutsiik nunatsin tungasumik politikkiat imat annartunerusumik assiingissutaqangilaq immaqa Dansk Folkeparti eqqaassangiikkaan kisiasinnerisa nunatsinki innertarnera assigikennersut oqaatigisariaqarpu Henrik, når vi kigger på det danske folketingsvalgsresultater, så ser vi, at nu kan vi sige, at historisk første gang skal vi have en kvindelig statsminister. Hvad betyder det? Det tror jeg ikke sådan set betyder det store, andet end at det er en ny statsminister. Men det bliver også en ny politik i Danmark. Overfor med hensyn til Grønland sker der ikke umiddelbart det store skift, fordi som Jakob også var inde på, altså bortset fra Dansk Folkeparti, så er de danske partier jo generelt meget positive over for Grønland. Det, der kan være en lille fordel nu, det er, at der kommer 2 mandater ind fra Grønland, som tilhører den blok, som er i regering, og det vil sige, at de har lettere adgang til beslutningsprocesserne i det danske Folketing, og derfor måske kan få nogle flere ting igennem. Tidligere, der var de jo i opposition, eller i hvert fald, så skulle de gøre en ekstraordinær indsats for at komme frem til regeringen. Nu bliver de ligesom en del af regeringsgrundlag.
Så det kan være en lille fordel, selvom som sagt, at generelt så er det positive partier i Danmark over for Grønland. Kan det også betyde, at de, som vi kommer til at muligvis have vores kandidater til Folketinget, altså Siumut og Inuit Ataqatigiit, har lettere at komme med deres synspunkt eller deres arbejde? Jamen det tror jeg, altså fordi at de er en del af det røde flertal, altså de er en del af og har i forvejen et meget stærkt samarbejde med de partier, som nu kommer til at sidde i den danske regering. Så jeg tror, det bliver lidt nemmere. Så det kan være, at det bliver lidt lettere at være folketingsmedlem her? Ja, det er altid sjovere at være med i nogle partier, der er en del af regeringsmagten. Altså det er der, man har det rigtig sjovt. De forslag, man kommer med, det er ikke noget med, at man skal stå og rejse sig op og skille nogen ud. Altså det er ens egne forslag, der kommer frem, og man ved, at der er en reel chance for, at de bliver vedtaget, og ikke bare tromlet ned. Altså, så det er simpelthen altid sjovere at være med i de regeringsbærende flertal. Jakob Jansen, nu nationalt rettigarput. Folketinget vil lave det tænkingerne rollamlangi tumik das Inuit Ataqatigiit i dalu siumungani når stakua samarlunerusumiput socialdemokraterne safini amalu samarlunerusum ratnaan sulaqatarap. Der kunung oqinnerussanguatsialaq sorsorlimma Folketinget vil lave tanum. Tässä minä rungirapput partiit nähdäkkäsuisuutitaqartut periarfisqarnerusartut illuatungiliuttun sanilluullutik Folketingimillu nunatsinniillu Folketingim qinigaasussatu ilimanartut tamarmik saamerlarnik illersuiniarlut oqarnikuuppu tassa socialdemokratinik aammalunaluneqangilaq Inuit Ataqatigiit Socialistisk Folkeparti annertum suleqatigisara pissaganartua uanissoriwa imaattoq атаатимиит талианут qanu annartutigisumik inatsartuni ilaasortunatsinneersut ilaatinneqassanersut тассами налунгииннатсуу атаатимиит талиат илаатигу аннартуумик сунниутеқартартут писсаганассоо инисситсертоқар ариарпат Folketingimi атаатимиит талиан sorsarnut aammalu qassinut nunatsinneersut akuutinneqarumaarnersu kisitsisinik tunik piaarsmasuuteqarnersuut manitsumingaaniigooq peqarpoq manitsuq qinersuia atautakuariartuu tassani kisitiseqalu isikkoqarnersut yaku tassani aammaluginiartariaqarpoq taassinnaasut affaasin inulaarluit taasiartorsimasut takusariikkatsitut siumut aammalu Inuit Ataqatigiit amerleriaateqarluarput taamuqartariaqarpuut demokraatit kingullam taaguunneqarnermik affaringisaannilluunni taaneqarlutik aammalu atassut kinguariaruussuartut oqaatigisariaqarluni tass 24,2% 11,1%. Vi ser det samme billede, som vi har set før. Her kan man se, at Tassut de lige er snedet sig over 10%, men det er en meget stor tilbagegang fra 2007. Maniitsoq var tidligere et meget stærkt sted for, at Tassut de havde mange borgmestre. Nu er det helt ned omkring de 10%. Så samme tendens, som vi har set hele aftenen. Og det samme gælder med hvilke kandidater, der får stemmerne. Det er igen Sara Olsvig, og det er Doris Jakobsen. Måske skal man lige nævne, at der er ved at være en tendens til, at den næst hyppigste stemmesluger i Siumut, det er Vitus Røakitsoq. Og det kan måske være lidt af en overraskelse, fordi ellers var Nick Nielsen nok den, der var udråbt til at være nummer 2 på den liste her. Men det vi har set indtil nu, der ser det ud til, at Vitus han klarer sig lidt bedre. Altså, unumman takusariikatsin assinguor tässä Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit qinersisuis akornanni positsinguarlu amerlasoruussuarn taaneqarsimu aammalu
siumumit taasisut akornan Doris Jacobsen 50% sinnerluit taanaqarsimallun uapissangigaruarpa aviai Karlsruhe Poulsen qanortaaguunneqartigissanersoq maniitsumi tassami maniitsumi inungorniku maniitsumilu аллиарторникууллуни кисианни Niels Thomsen ниптаагууннеқарнераанут саниллиутиссагутсигу никингассута аннертуур тасса авиа Karlsruhe Poulsen аққанилин таанеқарами аавут Niels Thomsen 32 таанеқарлуни таавалу атассутип илуани таагууннеқартут тасса Steen Lønge амерланерпаан таагууннеқартиппоқ тассани имаатто Hans Lybertiunguatiarpoq tulliullu таалуна тамаккерлуа аюна аама минерсисут тасса 16,31% тиса тасса аккуарнеқарнера аюна тассан малуиниартааяқарпоқ сиумуп аннартуумик сиуариарнера тасса 16% тингааллуиннарни qinерсисут аффангаяат таасиартот аффангаяат сиумуми таассимаппут инуатақатигиит анникиннерусим сиуариарпут демократит ассут кингуариарлутик аамалу атассут кингуариарлуни тасс такусарииккатситут такусара киситис такусарииккатта ассипаяуи уани такунақарсинааппут. Ja, her var der optaget 16%, så ser vi, at lidt som vi så tidligere, at Siumut har godt halvdelen af alle stemmer i mindre byer og bygder. Nu er billedet ændret lidt for IA, de er nu gået lidt frem. Men ellers så stor tilbagegang for demokraterne og Atassut. Lad os se fordelingen. Nu er det damatut prohititaru akhuluneri qiveriautsit тассани такунеқарсинаау Doris Jacobsen сиумумаарсоқ таагууннеқарнерпааюсоқ 2323 таанеқарсималлуни таавалу Sara Olsby 1646 аама такунеқарсинаау инуа атақатигиин қинагассангуартиттуни Johan Lund Olsen aamalu Sofia Rossen амерлақатигипаяаник таагууннеқарсимасут тас таагууннеқарнеримарлуаниарсиппут масакул аама сиумут Manhattan ми катерсууффиат nu орнилаассаварпут Ja. Qoyanaq ilsaaqoyanarsiivaa massuk tassamaani sium katersuuffian uterpuut uanilu nikorfaqatingaa Doris Jacobsen 36% tinik qinernaqarsimaso qinarsilaartunik tassalumassakut ilimanarpoq illit tassa folketingimi isiatertusaasatutit qanoq tamanna oqaserarfiusinaaviuk siullermek tuppallerneqaaq inuiaqatigitaam amerlatigisut siumumutatinginnalluti taasisimammata amma tuppallerneqaaq wanutatiginnini taama annertutingimmat taamaamat inuiaqatin tamanut wannut aamara siumumut qineqqusaaqatinnut siumukkormiunu qinersisimanut tamanoqquyanaruyoruyoruissuaq qineqqusaarninni eqqartortuarpat inatsaartuni ilaasortaaneq ipeqarniarnagu tassamarlunik massakut ilaasortaaffeqassuutit imaat suuli taamaassavit тассаасоорнами алиангусмара коммунимингаанни тунуассуунга таа инатсартуни сулинертаана сулингиффеқарлуами силиккусуппара кисанаам пиффиссаилаани folketingiutaluunga инатсартуни мисиликкусуппаана минерлуна алилерниассаакко қанеқ инуяқатингиннусуна питтаанерпаанерсоқ таама қилингаатингаалуни қанеқ мисигисиманарпа нуаннеқаақ аама ангуниангара қангалит ангуниангара кисам ангуара массаккут Folketingimi parlataanginnarunnaarlunga massakkut Folketingim ilaasortanguornissara taannaqqulakkeeqakkunuannarpunga soqoruissuaq Doris Jacobsen, nu er det helt sikkert, at du er medlem af Folketinget. Tillykke med det. Hvad kan du sige til det? Først vil jeg gerne sige tusind tak for alle vælgere for Siumut, og især for mig og for de andre.
medkandidater fra Siumut. Det er jeg meget, meget, meget glad for. Og du har jo under valgkampen sagt, at du ikke vil slippe din landstingskandidatur. Det vil sige, nu har du 2 poster, meget vigtige poster. Hvor længe kan det blive ved? Jamen, jeg har sagt, at jeg vil trække mig som kommunalpolitiker, men jeg vil fortsætte med at arbejde med landstingsarbejdet. Men jeg vil gerne prøve 2 mandater, eller 2 poster. Men så vil jeg også prøve folketingsarbejde alene, så jeg kan selv vurdere, hvordan det er. Kan du beskrive dine følelser lige nu? Jeg er meget glad og dybt taknemmelig for alle. Og vi siger mange tak til Doris Jacobsen. Indersommer, at jeg sige mod Norge Saud. Apollo Jeremiasen, nu med Sium Katerifianit, man havde den med, der med det stukraner, der ville så til vi er slut, der man ikke godt. Sisimiut Katerifianit. Givet så kommunen ret sengortut. Remarklulla Saud, Apollo, det kunne også der put. Jakob Jensen, med der. Tässä maluiniartaajarappoqqinersinnaasut 60% inularluit taasiartorsimasut siumut siuariarpoq 5,1% inik kisiani siuariarnerpaajullutik inu ataqatigiit tassa taasisut 44,2% inik taanerarlutik demokraatit kinguariangaatiaqaat atassut kinguariarpoq tassa unnum takusariikkat assipajuinik takusaqarpuut kisiani maluginiartariaqarluni massakkut sisimiuni inua taqatigiit siumumiit anerlanerusuni taaguunneqarsimasut. I Sisimiut, landets næststørste by, er der afgivet 2.337 stemmer, og her har IA og Siumut begge fået et rigtig godt valg. Tilsammen tager de 84% af alle stemmer. Demokraterne er gået meget tilbage her. Det var jo ellers noget af det, demokraterne håbede på, det var at få mange stemmer i de store byer. Men det må være en skuffelse i hvert fald for det første af de store byer, hvor de går tilbage fra 19,4 til 8,9. At der slut fortsætter tilbagegang her også. Sisimiuni soorl unnummut oqaatigineqaars sisimiuni takutinneqartuni saa olsvi assorsuaq taaguunneqarpoq inu ataqatigiit katillutik 2015 taaneqartut taakunanga 890 saa olsviimik taasimapput siumumi taasissu aqornanni maattoq taakkua nikingassut siornatigut uperuartariik kagut taakkua nikingassut ilaatu annikinnerularnikuupput tassa soorlu vittusquyaakitsoq 180 taaneqarluni Nick Nielsen 105 taassum taakkulu oqaatigeerarluit aam oqaatigeqqittariaqarpoq tassa Doris Jacobsen suli taaguunneqarnerpaajusoq aammalu demokraat aqornanni Niels Thomsen nalimin naleqqiulluni assut taaguunneqarneruoq atassumik taasissut assigiingisutaat imatoruussu annertungillat taamaattorli oqaatigisaajaqarluni Sten Lynge aammalu Hans Lyberti atassumik taassut aqornanni taaguunneqarnerpaajusimassut. Hos IA, der tager Sara Olsvig stort set alle stemmerne. 890 ud af de 1015. Hos Siumut, der er det selvfølgelig igen, som vi har set så mange gange, Doris Jacobsen. Men igen, så synes jeg, vi skal bemærke, at Vitus Røyakitso, han har fået et godt valg her. Og jeg tror, at Siumut måske har fundet en god kandidat til næste valg til Inatsisartut. Det er første gang, vi ser, at han klarer sig så flot her. Qaqortor piaqavuq massakkun qaqortor skulle også være klar. Qaqortor piarnissa tungaluqatilaarsinnaarput isiinaartunut tekst tv upperneqortorneriu taan malinaaviniqarsinnaama tassani kisittisit nu taat aam ikkussuuneqartuarput qinigassangortitut
qinarneqarneri tassani kiitsingorlui takunaqarsinnaa taavalu aamma nittartagarput kuaniana khatkiallaam tassani aamnu tarteriuartoqarpoq iserfialu aamma kisittisit аллангуарнери никаарнери qinarluuneqarsinnaapпут маалаккут qaqortorpiaaqqorut qaqortumi siumut annikittuaqamik siuariarpoq inu ataqatigi malunnarluartum siuariarlutit tassa 30,2% init 44% demokratit affaanangayam ngorput 2007 mitaaguunneqarnarminnu taleqqiullutik aammalu atassut taamatut am annertum kinguariarluni 10% init 5,3% inut. Qaqortoq, en stor by i Sydgrønland igen. Stor fremgang til IA og også en lille fremgang til Siumut. Stor tilbagegang for demokraterne. Tilbagegang igen for Atassut. Qaqortumi maluginniartariaqarpoq saa Olsvig 564-unit taanaqartoq siumumi Doris Jacobsen 404 taavali Niels Thomsen demokraat akornanni qinarsisartut qinarsisut amerlanerpaartaat pissarsiariga tassan maluginniartariaqarluni eqqartulaasuuti ullumi am eqqallattaarparput atassutikkut nungiartuartut taa ullumi ullueqqanuqaatavisiimi aamma eqqaaneqarpoq аллаат сиулиттаасертик таарсерниараат тааматут қинерсисоқарнераата налаани тааматут саққуммиусисоқарнераат атастиккормиунут қинерсерусуттуне қану суннутеқарсинаассаа исумақарпунга мааттоқ атассутиккормиу қинеққусаарнераат наамааннартут уқаатигинеқарсинаасо таанне қаллеққиллугу тааматут налунаартоқарнера уллорми қинерсиуиппиами қинерсинеқ наллаақут акуннарин пингассут синнилаарлугит ингерлараарсорлу аами сиулитта акуннармин сиулиттаа сунгорниуннерат ник налунаарутеқарнеқ имаатто qinерсиартортуссаагалуаник пиннаттаарсиннаасани сули икилиситсиннаасо иммақалуунниит атассум qinерсиссаллутик пилерсааралуарту илаат qinерсиартунгитсоорсимасиннааппу кисианни соорунами кинасиулиттаасуунерсо партиими сиулиттаасуунерс кисима апеққутаангила апеққутаоқ политиккиккут саққуммерниассагуник имминнут қивиартариақарпут мисиссоққиссаарлу суунукуа сангеақутигивут сиунissamilu макериааққиссагутта апеққутитсуут саллиуллугит саммисариақарпуут Henrik, nu hørte vi her i middagsradioavisen, at Atassut nu vil opstille en ny formand. Hvilken virkning kan det få at få sådan en melding midt på en valgdag? Ja, altså de skulle jo nok have ventet til i morgen, så det ikke lige blev blandet ind i dag. Men jeg tror egentlig, at Atassut havde forventninger om at kunne få et bedre valg i dag med Støen Lynge som spidskandidat. Nu er det vist, at de får et meget dårligt valg. Og det vil sige, at der er ikke noget, der peger på, at en ændring af formandsposten vil kunne gøre så meget for Atassut. Atassut bliver nødt til at opfinde et helt nyt projekt og finde nogle helt nye mærkesager eller fremføre dem på en anden måde. De bliver nødt til at gøre et eller andet meget drastisk, andet end bare at ændre på formandsposten. De skal virkelig ud og finde nogle politiske mærkesager, som kan få gennemslagskraft i befolkningen. Lars Emil Amma, tässä uqaluqasiatsiu Amma eqqaavai nammini folketingi milaasortaanermini annertuusuliat marluk peqataaffiisimalluit. Lars Emil formand taamatut folketingi miissimanera arlaatigut Amma nallersinnaamiu illi. Sumaqarpunga ukiun taam amerlatigisuni folketingi sulisinnaasagaani Ammalu saniatigut nunatsin initsartuni qaffissum taalakkersuisinut inissisimallu tas sulia annertuoq aamma
du bliver sængelærer Lars Emil i nogle ret eller i med andre du tænker så politik er godt at rose man om mod dungammet hvordan længe tymik i nu dat med rejse så var i magaru am i magaru ni am du sumular sin naluni i siger i nu dat og andre du og der har boet uslommi uslom er det ingen nogen i dag den du nu har sen civilisation med qasatiga slu des en minut som ratismo des politik kulturen intention kilaqattaaqalersu. Nu talte vi også med Lars Emil, hvor han fortalte om, at han har været med til 2 store begivenheder med hensyn til hjemmestyret og de selvstyre her, mens han var i Folketinget i 2 omgange. Er der noget andet bemærkelsesværdigt, man kan sige om Lars Emil? Der er mange bemærkelsesværdige ting, man kan sige om Lars Emil. Altså, jeg tror, han har taget en rigtig beslutning nu om at træde ud af Folketinget, fordi der er mange andre ting, der interesserer ham mere end politisk arbejde. Det tror jeg har været gældende i en række år, at det har været ting i erhvervslivet, som har haft en stor interesse. Derfor har vi heller ikke hørt så meget om ham ned fra Folketinget. Jeg tror, det er godt for landet her, at vi får 2 friske kræfter derned, som virkelig kommer til at give den fuld skrue. Og man kan sige lidt bemærkelsesværdigt, at har IA nu ved 2 forskellige valg lykkedes at opstille nye kandidater, der er braget igennem. Og det er jo fantastisk for partiet, at de på den måde kan få suppleret den gamle garde med nogle nye, friske folk, som er nogen, som folk finder troværdige og vil stemme på. Jeg tror, det er godt med 2 nye kræfter i Folketinget, der virkelig kan give den gas. Jeg kunne ikke lade dig med som opbind. Rejskivelse. Så, det semi solier civilisum ingen slæggan i maga nu der så dårligt sagt i madunit i min biomafini sagt annikel til sin næser på så det besan ingen til der slog kisien der med og så utakkettaya rappauna mat Lars Emil politik i Surinameni Surien bimo to shutlu ingerleniku kisien henna sumaratiwa saqqummartarnera biffissam kinullerpaami annikillismasutut isikkoqarmat aammalu tass qolarnangitsum pissuteqarpoq inuunarmini allanik sammisaqarusulernerani taakisittisit sumifinni minnerningaani marlunningaani takulaajartigil der er også se nogle tal fra 2 steder som Gangerflussuaq og vist også Gangertia. Jakob? Ja, Gangerflussuaq der er sinnaasut affa inorluit der er siartorsiма putassassu 4,51%. Siumut malunarluartum siuariarpoq 10%. Sydidi inu ataqatigit siuariarnerullutik tassa qinnersartut affaat pallingealluut 4% inu ataqatigin taasiartorsimapput demokraatit appariaruissuarput aammalu atassut appariarluni kisianni siornatigut takusakkatsinna leqiullu appariarnera annikinnerulluni. I Gangerflussuaq er sket et stort skift. I 2007 var det Demokraterne, der var klart det største parti, dobbelt så stort som IA, og nu er det billede lige vendt om. Nu er det IA, der er det største parti, mere end dobbelt så stort som Demokraterne. Siumut har også fået et godt valg her, og er gået fra 18 til 28%. Der er Huadandri. Tassani maduginiartariaqarpoq saaorlsviimik taassut prosentingorluit sut amerlaqisut tassua 70-62 saaorlsviim taassimamata aamalu Doris Jacobsen 33-erarluni tisiumum taassut 50 akornanni aamalu Niels Thomsen taasiartortut 2/3 missarpian taanaqarsimalluni
таамаанаккут туллингутингуатсиарпоқ кангаатсиамиит киситсит таккуа иматут исикоқарпут Henrik kangaatsiamiinniguа има сиуллиун аюнгиннерусуу тассани. Ilumut, her ser vi, som vi har set så mange gange før, vi ser IA i spidsen her. Lige over 50% af stemmerne har IA fået en fremgang på 10% knap. Siumut også godt med 37%. Atassut nede på 6% af stemmerne. Atassut var tidligere det klart største parti i Kangerlussuaq Kommune, også i Kangerlussuaq by. Så her er det tale om et katastrofevalg for Atassut. Demokraterne nede på 5%, heller ikke noget opløftende resultat for det parti. Kangaatsiami taassut akornanni maluginiartariaqarpu inu ataqatigiin taassut 112 akornanni 97 saa orlsvigimik taassimasut aammalu siumum taassut 82 akornanni 52 Doris Jacobsen nimik taassimasut aammalu demokraatini Niels Thomsen Kisimi kangatsiam taanaqarsimagu таамассакут киситсисууку qimalaarluit таава нуумми Radio 4 Limi атассиккут катерсууффианнут массаккут нука Alice Lund nu fiser ja тассамаанииппугут нуми радиоқаққааннаюгалли катерисимаартарфианник атассутиккут уннуссиуалаарнераанни илангутассиарторлута маани инуит траависиннилаарпай аама инуисули исааллаттааппут тассамааниитту илуоқимасоруйссууппут таулу аперсулаассавара атассутиккунне қинернеқарнерпаа Стин Lønge тасса иллимассаккут маани атассутиккунне қинернеқарнерпаани амерланер қинернеқарпути тааннақану игивиу атассутиккунни қинернеқарави массаккут qinernaqartuni qinernерпааюннерит qaну igivio soonam tiinaqartut misigalu tiua qoyamasuttoruussuun taamalut inuit tatiininnerm takutitsisinnaamata des unnu ingallanarani malinnaaruyorpusimaani qinersinera unnukkuani malinnaaruyorlusi malunnarpo atassummi qinernaqartu ikinnerusutiqartut taamaannera иллaqannu igivio tassikileernisap soonam ilimaisimavaa pisutialu qinequsaartum sisamani inuut pingasuulluta nutaajusimavuut taavalu arnat nukittussusaat qaangersinnaangisarp immeqa tassal Elin Christoffersen imma ilaatiuamigaatiisimaorpu taamatut ilimagisimaгаluарлуу кингуариарниссат соо ингерланииннарпит соо қинеққусаарпит исумақаами инуи оқартусаақатаанаат таанна судисутерусуллу исуммертариаатсит ассиингиссутсит саққуммиуккусуккакки таулаамуа инуттут нуаннарисариакку пингаартиккакку имма икиннеруссутеқартут суллиссаллуит иматут qulakkeerusуннаёрпаассиумут аюгааниссақ кисианни нипеқ имма тусарнеқангиннерпаа саққуммиутиссаллуан пингаартугу qoyanaq Gerhard Petersen-nimmunуулаарпунга тасса атассути сиулиттаассуа таамату атассути кингуариарнера синни оқарнератуунааторсуутиинеқарасма илсиулиттаассутут қано иниссисимавит таамату кингуариармат қанқисуариатеқассавит тас соонами тааман сартақаата кингуариарниссарпут сиунертарасимангиларпут кисианили оqeartuutiguttусартиннссаа таулаама партиитут ингерлаққариарниссатсинни тааманнак сиуаартуунернissarpна атерсуутисималлу кисиан уани киуариарсимагут таасумал такутиппаа пиккооффисимангиккиппут иммаа таанасули тассам маанаккут кингуариитуллиит сиулерсуусун иккуссимаппут таулаама нутартерлута ингерлариорта таана тутуунниим писимао тааматумик сиуниссаммисималлуарпуу тасса атассут folketingimi илаасортаатитақартарникууво
атассу folketingsiu илаасортаат тақартарникуу наатсорсуутигвисиу упперивисиусиунissamaam илаасортақарлеққиккумаарту атассут оруттуасаанерм уккиутсиусиннерлуит орту илаасортааникуу тааваами илин илаасортааникуу соорунами исумаллорпуусиунissамут киуари туллиит политиккиккут иманнак инерсиманнерулерутта имма таам исаасалерлуоқаран тассиунисса qaamasummik takorloorparsi qallunaatoorlaarparpu taastiinnimu oqaasaqalaararlunga qallunaatu tassa vi er her i radiofjeldet på radiofjeldets festsal hvor Atassut har en lille forsamling på 30 mennesker og jeg vil interviewe spidskandidaten Sten Lynge. Du er bestemt mest af personlige stemmer her i Atassut. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg er stolt af, og jeg er taknemmelig for, at folk det viser mig den tillid at stemme på mig. Nu har vi fulgt med hele aftenen under valgkampagnen, og det viser, at Atassut er gået bagud. Hvordan reagerer du på det? Jamen, det har vi hele tiden regnet med, fordi girl power, for at sige det sådan, det kan man aldrig kæmpe imod, medmindre man har en klar vindersag. Men vores mærkesager, det har lignet hinanden. Og i Atassut, der har vi stillet op 4 personer. Ud af de 4, der er 3 helt nye ansigter, det er blandt mig. Selvfølgelig har vi forventet, at vi skal gå tilbage. Du nævner, at de har regnet med at få tilbagefald. Du nævner, at de har regnet med at få tilbagegang. Hvorfor bliver du så ved? Hvorfor stiller du op, hvis du regner med det? Jamen, jeg elsker at kæmpe for små sager, eller sager, hvor vinderen ikke på forhånd kan peges ud. Jeg vil hellere kæmpe for mindretallet i samfundet og være deres stemme, frem for at melde mig ind i et stort parti, bare for at komme ind i debatten. Tak skal du have, Sten. Jeg stiller lige om til partiformand Gerhard Petersen. På landsplan, så er Atassut gået bagud. Hvordan reagerer du på det som formand? Vi har selvfølgelig ikke, vi har stillet op selvfølgelig for at bevare og markere vores synspunkter. Og det kan godt være, at vi ikke har været dygtige nok, men vi har ikke tabt mod af den grund. Hvis vi kigger på historien, så har Atassut været medlem af Folketinget. Regner I med, at I vil kunne være med i fremtiden? Ja, nu er en ny generation på vej af Atassutter, og historisk set, der har vi været med over 20 år med Otto, og så med Ellen i 4 år. Og vi regner bestemt med, at vi kan rejse op igen, når den nye generation er sat på plads. Ja, der er i hvert fald ikke noget galt med opbakningen her i radiohuset, eller radiocentret. Din reaktion, hvorfor tror du, at Atassut har fået tilbagegang? Hvorfor tror vi, at vi taber? Hvorfor tror du, at Atassut har fået tilbagegang? Vi har nok fået tilbagegang, fordi den organisation, som vi er i færd med at opbygge, som vi er startet på i 2009, at den er ikke slået igennem endnu ude på stederne, ude i kysten, men det er vi fuld gang med, og det har vi stor fortrystningsfuld til. Jeg siger tak. Det siger du. Der er masser af nu med radiofjellet, mener jeg jo lidt. Katrasimartafærningan ikke, at det suttet godt. Unnusivarnaaningan ikke, ilang musivagut, allakaatitiumullu utersinnaangorluta. Nuka Alislund rutsaviarput. Tässä masakutaatikissavut qinnersimaasut 27% tiisa kisittisittai. Tässä qinnersisartut 11.000. Imalun 1100 jut. Qinnerneri 11.000 tingerlorp 1100 jut.
tässä kannu inisisimannus tekulaariartit. Har 11.000 tit op angla. Tänään ikipassaaqimmattu pialu 11.070 tässä qinnersiartortut ta ilmanuni taassut 27,27% sinnilaarlugit tässä siumut am inu etaqatigit katillutik 85% innangajavinnik taagornaqarsimapput demokraatit annertuumik kinguariarlutik aammalu atassut am annertuum kinguariarluni kingullarmi folketingimut qinnersisoqarnaraan sanilliullugu 50% inorluuma ukiorman taagornaqarsimalluni. Landsresultat efter at 27% af stemmerne er talt op, altså de her 11.000 stemmer. Siumut og IA nærmer sig hinanden, 40% og 44% af stemmerne. Det samme gør, at der slutter demokraterne med hver 7,5% til 8% af stemmerne. Så det tegner et meget klart billede af fordelingen af de 2 mandater, et til hver af de 2 store partier. Det er jo rivieren akkurat Quoi? Tassani am unnumman maluginiariikkat ilaattagunaqarsinnaa siumum taasiartortut akornanni Doris Jacobsen annertuumik siuartuugaluarlun taamaattoq vitsusquyaakitsup taagorneqarnaa vitsusquyaakitsumik taassut amerlapput tassassernu 70-ullutik inuiqaitaqatigi akornanni tässä takusariigarput qinnersisartut amerlanappaarpaartaat imaluunniit inuitaqatigin taassa amerlanappaarpaat taasa saa olsvi taasimavaat Sofia Rossinnip aamalu Johannun Olsinnip taasisui imatu annertuumik nikingassutseqaratik demokraat akornanni taasisut katillutik 803 taakkunanga taakkua iluan Niels Thomsen 591 Niels Thomsennimik taasisimapput aammalu atassummi taassunit 830 442 Sten Lønge med taassillutik aammalu 171 hans Lybertimik taassillutik. Den vil du ikke have på dansk. Una eqiviassagani qortulassagani atassutip taamatu kinguariaruussuarnera tamakaluartoq demokraatini suli iititut annertunerulaartuppallersataasinnaagunarto takussawaput qinnersiviit annerpaartaan qinnersineqanu inerneqarnersoq takoriarutsigu nalungilarpummi tas nunatsinni taassiinnaasut infiatili nuum najuaqartut taasinnerup inernerat nuummeers takutinnagu nalineruminaappoq demokraatit imaluunniit atassutaakkuа арлаат арламинит аннеруйумаарнерсоq тассами массаккугаллартоq никингассута аннертунгиннами demokraatin taassut 803 ullutik taagulu atassum taassut 830 ullutik. Henrik, selvom Atassut har haft stor tilbagegang, så kan det måske være lidt trøst, at det er lidt større indtil nu forhold til demokraterne. Det ændrer sig snart. Det ændrer sig. Lige snart vi får de store byer med, så ryger demokraterne klart over Atassut. Der er ingen tvivl om, at Atassut bliver langt det mindste parti. Især når vi får Nuuk på banen. Nuuk plejer at være meget stærk IA, og så plejer demokraterne at være det næststørste parti i Nuuk, og være et stort parti i Nuuk. Så der tror jeg, at demokraterne kommer til at rykke pænt opad. Der er amma illuqarfini anginerningaannersu tassa nukingisartariaqassavagut. Tassa nukingisartariaqassavaamaanga nalunarnissaannut illuqarfi annerit amigaatigiatsiit. Der
Ammasakutaava inuataqatigit katersuuffiannut nuussaagut tassa katuamut katersuuttut takanna. Ja, qoyanak tasamaani nikorfaqatingaa folketingimut peningaasok saa Olsvi saa pilluarit qanoq misingisimavit massakkorpiaq. Nuannaartoruussuunga aama kisiani suli nuumingaanni kisittisitakungilauut kisiani taamaakkaluartoq nuannaalererpunga aama pissangallunga aama sulinissamut kisitti takutippaat tassa toorisiaqarsunmingaanniit hunnorusin ilaaginnarluni qinersini kinnorusimasutit sooruna illi taamaqqineqqusаарluarsimatigusut taannalelersinaaviuk naluara imma tassa ukiorpaalunni politikki aama malinnaaffiinikuungakku taamaalillungalu aama piaqersarnikuullunga inuttutaulu aama inuataqatigiinningaanni ingerlalluarnerpu taanna aama pissutaallun tassa immaa taamaappoq Folketingimi issialeruit suut illit siulliutillui pingarnerutilluu suliarissavigit soorunam siullermik suleqatissarsiornissar taalu aama atorfinitsitsinissar inunnik nutsin malinnaalluarsinnaasunik taalu tamakkua tamaasa aaqqissoqqaarnissaat suleqatissatsinnilu aama ujartuinissar Folketingimi massaku tassa at Helle Thorning-Schmidt statsminister på Danmark med abultul anerlanerussuseqalerlut taamaillutik taakkuaqanuill suleqatigisinnaavigit tas nuannaautigisoruussuara saamerliit ajugaamma tatanmakkimi nalungilarput assersuutialu issittumut tungatilluu politikkiat uam nuannaautigisinnaagap gipput taalu aama assiingitutigut aama suleqatigilluarnerusinnaangingut talerperlerningaanniing taamaattumik isumalluarpunga saamerli aama ajugaamma tanmakkimi Politikikut nutaravutit assut nutaravutit atsalt qineqqusarlut Folketingimut at soorne taama at qinersisit anerlatigisut taamaakkaluarti nalua tiksiatassa piaqeersarluarnikuunga aama piaqeersimasut misiginnikuunga kisiaqquyaffigeriusuppakka qinersisimasut amarmik inuaqatigin qinersisimasut uannullu imikuam qinersisimasut Sarah Olsvig, tillykke med det store stemmetal, du har fået her i aften, selvom dagen ikke er slut endnu. Men alt tyder på, at du er den ene folketingsmandat her fra Grønland. Vil du fortælle mig, hvorfor, hvad du har gjort ved det? Altså, jeg kan kun sige, at jeg har forberedt mig, og jeg har vidst en del om politik, inden jeg gik ind i det, og så jeg tror, at det har noget med det at gøre. Men det er også en utrolig opbakning fra Inuit Ataqatigiit og fra alle vores støtter, og fra hele kysten. Alle afdelingerne rundt omkring på kysten har været helt fantastiske, så det alt sammen spiller en rolle. Hvad er det vigtigste arbejde, du skal i gang med, når du begynder at sidde i Folketinget? Ja, vi skal jo ind og finde nogle gode samarbejdspartnere og et valgforbund, sådan så vi kan få vores udvalgspladser, og vi skal også se, hvordan vi skal sidde præcis i Folketinget sammen med de andre partier, som nu også har vundet fra at der er en rød regering, der er kommet til at sidde. Så det bliver spændende. Rød regering er nu, så Helle Thorning-Schmidt er blevet statsminister i Danmark. Hvordan kan du samarbejde med det røde i Danmark? Altså, jeg er rigtig glad for, at vi har fået en rød regering i Danmark. Det er helt sikkert et meget bedre ståsted for os fra Grønland. Vi har set deres politik om Arktis, og vi har set deres andre udspil, og det er helt klart noget, som vi mener, vi kan komme ind og få en indflydelse på, og også kan bruge rigtig godt i forhold til Grønland. Du er ung, og du er ny i politik her i det grønlandske politik, dog i det danske politik nu. Kan du beskrive, hvordan du føler nu? Jamen, jeg er rigtig spændt, og jeg er også helt utrolig benovet over al den støtte, der er kommet fra hele kysten, fra Inuit Ataqatigiit og fra alle mennesker omkring mig. Det er rigtig fedt. Ja, nu kan vi jo næsten ikke høre, hvad vi selv hinanden fortæller os. Men tak fordi du er tillykke med sejren her i aften. Jeg selv umandakut inersuamut Ataqatigiit mot Norqinariarta. Apollo erimiasinimullu huyavugut tawa amma taku Doris Jacobsen amalu Sarah Olsvig tissa manga allagaatiimut majuaqquagut tawa vi beder Doris Jacobsen og Sarah Olsvig om at komme herop til studiet. Der masakut asiat biarerpoq Ja, det sind med du ind i at
taasut 60% ingaallуинна ину атақатигин таассимаммата аама сиумут аннартунгитсум сиуариарпоқ атассут аннартуумик кингуариарлүни демократит таамаагиннапаjaartut оqaатигинеқарсинааппут тасса анникитсуаққамик кингуариарсимаммата эққаамавара инатсаартун қинерсисоқармат аама инуа атақатигиит аасиан таагууннеқарту пилуссуусут аама массаққинерсина аама тааматут исиккоқарпоқ. Ja, stor fremgang til IA, selvom de allerede ved sidste valg havde over 50% af stemmerne, nu op på 58,9. Også et godt valg for Siumut. Med hensyn til IA, så var det jo i Asiat, at partiet i sin tid startede med første lokale afdeling, og jeg tror, det var første sted, de opstillede til et valg i det hele taget. Og den position har de faktisk fastholdt, at det er der, de har altid været stærke. Selvfølgelig relativt i starten havde de ikke ret mange stemmer, men de er vokset stille og roligt i Asiat, og nu er de jo altså et helt fantastisk valgresultat for dem. Ellers dem, de normalt plejer at konkurrere med i Asiat, det var Atassut, som plejer at være det største parti, og længe har været det næststørste efter IA. Og nu er de så igen, som vi har set så mange gange før i aften, helt ned under 10% af stemmerne. Jamen, tidligere var Asiat rigtig Atassut Højborg, som Henrik var inde på, så er partiet raslet ned, yderligere ned fra 20,2% til under 10%. Det kommer jo аммакингуа тас тассами сионатигут налунақангила соорсиннери уартоқ атассут асианни илиссисималлуарторуйоруйуссууникууо кисианни массаккут атассут аннартууми кингуариаққиппоқ таагуннеқарнери тассани такуутсиик инуит атақатигиит ассут аамсиумингаанит таагуннеқарнерунаа тассани такоққиппарпут таак инуит атақатигиинниллу таасисмасут 739 акорнан саа олсвим таассут 632 аам малугиниартариақарпоқ демократин таассуккатиллуорнеринитнаниус акорнан 120 нилсомсиннимик таассимасут аам уани нутаарсиасақарпа атассумми таассут қивиаути тасса арнангуарплутман атассумми қинигассангуартит акорнанни таагунеқарнерпаагисимаоқ стинлуингимик таассунингаани марлун амерлунеруллуни. Vil du sige noget på dansk? Og der har vi det altså 30,2% af stemmerne. Ja, her der viser vi det på en lidt anden måde. Det er, hvor der er opsat 30,2% af stemmerne, hvor man så kan se, hvordan det er gået med partierne. Det skal illustrere, for hvert parti er der to søjler. Søjlen til højre, det var valget i 2007. Søjlen til venstre, det er valget i dag. Atassut er gået tilbage med 8%. Demokraterne er gået tilbage med 10%, 10,6%. IA er gået frem 8,9%. Og Siumut er gået lidt mere frem med 10,1%. Tässä uuden asialisem takutinneqarpoq unnuman takusaarikku katta assina kisianni allaasumik takussutissarlugu una soor atassummi mittaassimas eqqaagutti unaqarnertumik qalipaatilit tassaa ukiormanna qinersinerup inarnara una sanianiittoq 2007 qinersineru inarnaalugu tassa tassin takuteqqinneqarpoq atassut aam demokraatit annertuum kiuariartut aammalu
inu ataqatigit siumullu annertuumik siuariarlutik kisiani kingassutaat аллангуутаас никингассута аннартунгилартасса инуатақатигиит 8,9% сиуариарпут сиумут 10,1% сиуариарпут кисен ангеқатигингааллуиннарпут туа for 0,2% никингаппут масак så der kan man sige, der har IA nu udjævnet det forspring, som Siumut fik tidligere på aftenen. Ukua kisitsit takutunarani tas unluupingerlanaani atassut kiguoraallattuartu tauluamma demokraatik kiguoraallattu taakkuuku qinersisaat kikkunnut nuusimasummitaawa taanna arlaatsuut eqqarsaasersorfineqarsinaanerluni wa ilimagiwa ilaatsuut soorlu demokraatin taassimasut ilaat siumumut nuussimasinnaasut иммақалу аама атассуммик таассарту илаат аама сиумум нууссимасиннааллут кисианни қинерсаартунми хиссуисарнарни налунеқангила укуа никигассутингортут саниатигут қинерсисартут партин атаатсим исигалуни кеқарсинаанаа аннэртооруйуссуусиннаасу кисиакатиннерат исигигаанни анникиннерусиннааллуни vi skal måske lige sige, at det vi har vist, det er nettoforskellen imellem partierne og forskellige vælgerundersøgelser viser, at der kan være større vandringer, hvis man begynder at interessere sig for bruttobevægelserne fra parti til parti, og således at de nettoforskelle, der vises, repræsenterer som regel nogle bruttobevægelser, som kan være meget mere omfattende. Taamassakut ilulissangaani kisittisit piarerput. Tässä qinnersisinnaasut 60% inurarluit taasiartorsimapput siumut siuariarsimaor 3,8%-ni аллаттакусарлаккаатсин саниллиуллун инуатақатигиит кигуариарсимаппут 3,5%-ни малугиниартариақарлунилу демократит аннартуумик сиуариартут тасса 15,7%-ни 25,9%. Tässä niitä kodannangilla Niels Thomsen nimik taasiartortut amerlanarat demokraatit taaguunneqarluarnaarnut pissutaasuq. Atassummi taasisut 2007 taassun sanilliulluit intreetilinangorsimapput. I Ilulisat kan vi se, at selvom IA stadig er det største parti, så er det gået lidt tilbage i forhold til 2007. Og en oplagt forklaring er jo nok, at i 2007, der var det Juliane Henningsen, der kommer fra Ilulisat, der var stillet op for IA. Så selvom hun ikke er stillet op den her gang, så fastholder de et meget højt stemmeandel. Demokraterne har fået et flot valg her. De er gået frem med 10%, og der har vi jo så Niels Thomsen, der kommer fra Ilulisat, som er stillet op der, og som også fik et flot valg til Inatsisartut for et par år siden. Atassut står tilbagegang igen, og Siumut en fremgang, og vi ser igen stemmefordelingen. Sara Olsvig tager de fleste stemmer, og så her, netop som vi snakkede før, at Niels Thomsen er rigtig godt med og tager 432 stemmer ud af Demokraternes 499. Igen hos Siumut, Doris Jakobsen klarer sig godt, og igen med Vitus Røger-Gitzer på andenpladsen. Så det sini takunaqarsinnaa Sara Olsvig assut evolution taaguunneqarsuar unnumman allakaatittinerm eqqaaneqaraarsoq
таасумасаниатигут илуссан qinерсинерм таагуунеқартун туллерсортаагор нилсомсинни таагулу пингаюуллуни Торис Якобсинни аммалу малугиниартариақарлуни витсус қуяатсуми таагуисут кигисассаангивиссут тасса 558-сит таасинерит 558-сиус акорнанни 119 таанеқарлуни qulernangila uuма qiners